Tunangan tu. Tuna lima bidang. Oke. Langsung tete. Tidak menendo diri kan. Langsung mikir kan asal. Pakai mencuci tangan itu. Ya, Bang Arito. Sabio, mana kau pakai sampai? Sabio. Belum bisa tuh, Bang. Tanduk, tanduk mau opening. Tanduk, tanduk, tanduk. Kau lihat stel. Kamera na di-shooting. Share kami salah pertama tuh. Ini yang anu ini. Kamera yang stel. Kamera yang stel. Linan. Hei. Oh. Baik ko. Weh, ulu episode eh. Sasi. Eh, bayu tedong, bayu tedong. Lepis. Oh. Minta uang sama papa sama mama, kalau tidak dikasih menangis. Kesantan. Woi. Woi. Oh, peri, peri, peri. Peri, dari lama rosol lo. Datang yo sudah. Woi. Ada es, es, es. Minta uang sama mama sama papa. Kalau tidak ada menangis. Kurang kan ini teh. Oke. Aman. Terserah. Ibu Pendeta, sisola te mai sangsitoeanna penatua diaken, la indena kombongan Sallo, jemaat Buntu Masakke. La bu'tunna duka jo mai ba'tu pira-pira denominasi. Kukua tabe' lako to dipomotoa induk, to dipobannu karurungan, sa'buran to parengnge', torro indo', torro ambe'. Tabe' lako olona kayu kalandona tondok lamba' paonganan, to dikasiri' mata bubunna, to dikabanga' lembangna, sa'buran kita mekapuangan. Penyerahan pa'wai mata la jo mai keluarga Ne' Ponno, la jo mai Dasawisma Rejeki. Sitarru'na istirahat, penyampaian dari Majelis Jemaat Buntu Masakke, istirahat na pengusungan jenazah. Iamoto tu tengkanna acara tu la taloi massola nasang, ta tumingka tama acara ma'penduan, iamotu kamenomban pa'pakatana tu la namendanang Majelis Gereja Toraja Jemaat Buntu Masakke. Lako majelis disorongan attu. Bapak, Ibu, saudara-saudara, sidang perkabungan yang sama-sama dikasihi dalam Yesus Kristus. Kita percaya bahwa walaupun di dalam hidup yang penuh berbeban dan terasa berat, itu ringan semua di Kalvari karena Yesus dekat. Mari kita mengangkat satu pujian, hidup yang penuh berbeban. yang menjadikan langit dan bumi. Salam dari semua orang kudus, kasih Tuhan menyertai kamu. Litani mengenai realitas hidup manusia dari 2 Korintus 5 ayat 1 sampai 2. Karena kami tahu bahwa jika kemah tempat kediaman kita di bumi ini dibongkar, suatu tempat kediaman yang kekal selama kita di dalam kemah ini, kita mengeluh. Amin. Hai jiwa yang penuh sesal. Lan te attu dinii umpasakka' penaanta, la umpalumpunni batang rabukna te torro tomatuanta, la napamatoto'ki' kadanNa Puang Matua lan mai sura' madatunNa, padolo dio mai to maikomi ta palaku pa'tunduan, ta massambayang, massambayang. Mentingarakan mati' kalemi, o Puang, dao suruga, tu kikanassai iamo oto' katuoangki sia kapatonganangki. Lan te a'gan kamasussan, lan te a'gan kaleki, na miumpasakka'i te mai anak tu rapu kalua', la dinii nanna marampa'i te batang rapu tua siulu'. La mipamatoto'kan, o Puang, ullendu'i kada maseromi lan mai sura' madatummi. Penaa masallo' la unnarrangi tu tangnga'ki, penaangki. Na iatu kadammi kibasa la kirangi sia la kinannungan. La napamatoto'kan sia la umpatarru' sia la ussayangan te katuoan mikamaseangkan. Sadiamokan, o Puang, pa'perangianammi tu kadammi lako kami. Umpotete sanganNa Puangki, Puang Yesu, oto'na katuoangki, sia oto'na risan ki mangan mati' kalemi. Amin. La kubasa lan mai Injil Yohanes. Injil Yohanes pasal 14 ayat 1 sampai ayat yang ke-6. Injil Yohanes pasal 14 ayat 1 sampai 6. Demikian bunyi Injil Yesus Kristus, Rumah Bapa. Janganlah gelisah hatimu. Percayalah kepada Allah, percayalah juga kepada-Ku. Di rumah Bapa-Ku banyak tempat tinggal. Jika tidak demikian, tentu Aku mengatakannya kepadamu. Sebab Aku pergi untuk menyediakan tempat bagimu. Apabila Aku telah pergi dan menyediakan tempat bagimu, Aku akan datang kembali dan membawa kamu ke tempat-Ku, supaya di tempat Aku berada, kamu pun berada. Kata Tomas kepada-Nya, Tuhan, kami tidak tahu ke mana Engkau pergi, jadi bagaimana kami tahu jalannya? Demikian firman Tuhan. Anak cucu dan segenap rumpun keluarga yang dikasihi Tuhan, bahkan segenap sidang pemakaman yang diberkati Tuhan. Berbicara soal kegelisahan, tentu bukan hal yang baru atau sesuatu yang aneh dalam hidup kita, karena biasa bang tarasakan sia taalami. Lentekku, rondon, battuananna gelisah kita balik ke sana kemari. Kita tidak bisa memejamkan mata. Ketika ada masalah, kadang sampai membuat kita tidak bisa tidur, kita pergi, dan apa tujuan arah kita, karena masalah memenuhi hidup kita. Dengan apa yang dituliskan dalam ayat yang ke-14. Dalam ayat 1 pasal 14 ini Yesus menjawab murid-murid-Nya, "Janganlah gelisah hatimu." Sesungguhnya apa yang membuat murid-murid Yesus gelisah? Pasal 13 sebelum pembacaan kita siang ini. Tidak didengar dari orang lain, tetapi langsung didengar dari mulut Yesus sendiri. Yang menggelisahkan dalam diri murid-murid adalah, mengapa Dia akan meninggalkan kita? Mengajak kita meninggalkan segala pekerjaan kita, bahkan dikatakan mengajak kita untuk meninggalkan keluarga. Mereka sudah menikmati kebersamaan yang begitu erat selama ini. Bukan bersama dengan Yesus, nanikmatimo anak guru. Keyakinan dalam maksud kedatangan Yesus bagi dunia ini. Ke Engkau pergi? Jawab Yesus, "Ke tempat Aku pergi, engkau tidak dapat mengikuti Aku sekarang, tetapi kelak engkau akan mengikuti Aku." Dalam pasal 13 ayat yang ke-36. Sekarang, maksudnya, totemo te tae' mubisa la undi nannula'Na'. Sia tae' mula bisa la undi unturu'Na'. Mengikuti Aku. Jawaban ini tentu juga memunculkan kegelisahan dalam artian bahwa ya, bagaimana perasaan kita kalau kita sudah selama bersama-sama, akrab, lalu Dia akan pergi, sementara Dia tidak memberikan kejelasan ke mana Dia akan pergi. Bahkan dia, tetapi apa yang harus mereka lakukan? Percaya. Janganlah gelisah hatimu, percayalah kepada Allah, percayalah juga kepada-Ku. Yesus meminta agar mereka tidak gelisah, tetapi tempat yang telah disiapkan kepada kita. Dan yang ketiga, Dia pergi, tetapi Dia berjanji menyediakan tempat, dan tidak sekadar menyediakan tempat bagi kita, tetapi Dia akan menjemput kita agar kepada-Nya. "Tuhan, ke manakah Engkau pergi?" Yesus menjawab, "Ke tempat Aku pergi, engkau tidak dapat mengikuti Aku sekarang, tetapi di tempat Aku berada, kamu pun berada." Ya, tonna mangka tu Puang Yesus ma'kada susito, nakuami tu Thomas ma'kada lako, "Ke mana Aku pergi, kamu tahu jalannya," kata Thomas kepada-Nya. "Tuhan, kami tidak tahu ke mana Engkau pergi, jadi bagaimana kami tahu jalannya?" Yesus menjawab pertanyaan Thomas ini, dan bukan hanya menjawab pertanyaan Thomas, tetapi juga mau memberikan penjelasan kepada kita. Dalam ayat yang ke-6, Yesus menjawab apa yang dikatakan dan dipertanyakan Thomas. Yesus berkata, kata Yesus kepadanya, "Akulah jalan, kebenaran, dan hidup. Tidak seorang pun datang kepada Bapa kalau tidak melalui Aku." Yesus langsung menunjuk dirinya sebagai petunjuk jalan. Bahkan Dialah jalan menuju ke rumah Bapa, menuju ke Bapa. Saya mau memberikan contoh seperti ini. Ianta mentama misa' wilayah, yang mana wilayah itu baru bagi kita, kadangkala kita bertanya arah yang kita. Biasanya, kalau kita bertanya, ada dua kemungkinan. Yang pertama, napadullo mari kita kumua, ke dikua, umbaraka, ke ba'tu, kemarin ada yang bertanya ke saya, "Di mana tempat orang ma'tomate?" Kukuami, "Oh, di Mangunda'pa." Ya, jadi saya hanya menunjukkan, "Oh, ini ke sana, jalan ke Mangunda'pa." Male bangmokomi, tae'mora dinii Sepang to. Saya hanya sekadar menunjukkan. Berbeda ketika ada orang yang bertanya, lalu saya katakan, "Ayo ikut saya. Saya akan memperlihatkan." Nah, yang mana yang jelas? Mui nakuamo tu to mebali kumua, "Iamo lako tu, andi omomi Sepang," tetap masih ada pertanyaan ragu dalam diri kita. Kira-kira mambela raka lako te atau tae' raka? Tapi kalau orang yang tempat kita bertanya itu mengatakan, "Mai mokomi, undi mokomi nula, Nak. Saya akan bawa ke tempat yang bapak atau ibu akan tuju," pasti mereka yakin dan percaya diri untuk mengikut ke belakang. Ketika Thomas bertanya tentang ke mana Yesus pergi, dia mengatakan, "Oh, kenapa kau bertanya lagi? Ini jalan menuju ke sana." Jadi, sangat-sangat jelas ketika Yesus memberikan penegasan. Jadi, ketika Yesus menyuruh kita untuk percaya, menyuruh kita untuk bersabar, menyuruh kita untuk mengerjakan keselamatan di tengah-tengah dunia ini, kerjakanlah itu. Karena Dia pergi, tetapi tempat Dia pergi jelas. Dan Dia sendiri yang akan mengantar kita menuju ke tempat itu. Ibu, bapak, saudara-saudara, segenap rumpun keluarga yang dikasihi dan diberkati oleh Tuhan. Dari perenungan firman Tuhan yang kita dengarkan bersama pada siang hari ini dalam rangka pemakaman, mau menegaskan, perjelas bagi kita bahwa kita sebagai orang percaya, kita sebagai anak-anak Tuhan, inang maleso sia manassa tu inang la tapatu. Satu syarat yang Tuhan tinggalkan bagi kita adalah percaya kepada-Nya. Percaya dengan sungguh, percaya dalam sikap dan perbuatan yang kita nyatakan dalam kehidupan kita sehari-hari. Karena itu, bagi saudara-saudaraku dan juga bagi segenap rumpun keluarga dan kita semua, mari kita lanjutkan kehidupan kita. Bagi saudara dan keluarga di sini, tanpa kehadiran sosok ayah, tetapi kehilangan atau kepergian orang tua kita ini, meskipun kita sedih, itu sangat wajar dan itu hal yang manusiawi bagi kita untuk keadaan-keadaan seperti ini. Tetapi Tuhan mengatakan kepada kita dan meneguhkan, "Ma'patongankomi." Iammi ma'patongan, tae' natampekomi Puang Matua, tae' nalamba'komi Puang Matua, sangadinna tontong tu Puang Matua ma'dioren sia urrinding pala'komi. Sia kita sola nasang. Apa pun keadaan dan pergumulan hidup yang kita jalani, percaya kepada-Nya. Dia akan menepati janji-Nya, Dia akan datang dan membawa kita tinggal bersama-sama dengan Dia kelak. Dan percaya juga bahwa Ia layak dan patut dipercaya, sebab Dialah jalan, kebenaran, dan hidup. Kiranya kita tenang melanjutkan kehidupan kita, karena kita sudah mempunyai jaminan hidup yang kekal dan rumah masa depan di sorga yang disiapkan Tuhan Yesus bagi kita. Dan kita bersyukur untuk janji penjemputan dan pengantarannya sampai di tempat tujuan. Mari bersama kita ikuti ajaran Yesus yang pasti dan benar, karena Dialah kebenaran itu sendiri. Tuhan menguatkan dan menopang keluarga dan kita semua. Mari kita satu dalam saat teduh. Tuhan Yesus tidak hanya menjawab kegelisahan kita, tetapi Dia memberikan ketegasan kepada kita bagaimana hidup kita ke depan ketika kita sungguh-sungguh hidup di dalam Dia dan berpegang di dalam Dia. Karena itu, pegang teguhlah firman-Nya, jadikanlah sebagai pedoman dan penuntun kehidupan. Roh Kudus menolong dan memampukan kita semua. Amin. Kau tetap Tuhanku Yesus, mengisi hidupku. Tuhanku Yesus yang mengisi hidupku. Kau Rajaku selamanya, Kau tetap junjunganku. Kau sahabat yang sejati, harapanku. Aku percaya kepada Allah, Bapa yang Maha Kuasa, Khalik langit dan bumi, dan kepada Yesus Kristus, Anak-Nya yang tunggal, Tuhan kita, yang dikandung daripada Roh Kudus, lahir dari anak dara Maria, yang menderita di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati, dan dikuburkan, turun ke dalam kerajaan maut. Pada hari yang ketiga, bangkit pula dari antara orang mati, naik ke sorga, duduk di sebelah kanan Allah, Bapa yang Maha Kuasa, dan akan datang dari sana untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya kepada Roh Kudus, gereja yang kudus dan am, persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan daging, dan hidup yang kekal. Amin. Mari kita bersyafaat di hadapan Tuhan. Terima kasih ya Tuhan, kasih dan kemurahan-Mu bagi segenap anak cucu, rumpun keluarga, dan kami sekalian sidang pemakaman yang Engkau izinkan bersekutu bersama-sama di hadapan Tuhan saat ini. Kami sungguh dikuatkan dan diteguhkan iman kami melalui firman kebenaran yang telah kami dengarkan bersama di tengah-tengah ibadah penghiburan dalam rangka pemakaman ini. Tuhan memberikan kepastian bagi setiap orang yang percaya kepada Tuhan. Tuhan memberikan jaminan, bahkan Tuhan menyediakan tempat, yaitu surga, di mana dalam kekekalan kami akan bersama-sama dengan Bapa. Membiarkan anak-anak dan cucu, bahkan segenap keluarga yang sungguh-sungguh percaya kepada-Mu. Engkau akan peduli kepada mereka. Engkau akan mendampingi mereka siang dan malam, bahkan bersama-sama dengan kami semua menapaki hari-hari hidup kami. Bapa kami, dan semuanya itu menjadi alat kesaksian bagi anak cucu dan rumpun keluarga, bahkan kami semua, bahwa sungguh Tuhan mengasihani kami dan termasuk ya Tuhan di dalamnya ketika seluruh rangkaian acara di sini selesai dengan baik dan anak-anak serta cucu-cucu akan kembali ke tempat tinggal mereka, di mana mereka melanjutkan tanggung jawab hidup mereka dalam keluarga mereka masing-masing, juga yang tinggal semua dalam pemeliharaan dan kasih sayang Tuhan. Allah Bapa kami dalam kerajaan sorga, sehati kami telah mengumpulkan persembahan dalam rangkaian ibadah pemakaman pada siang hari ini. Kiranya apa yang telah kami nyatakan boleh dipakai dalam pelayanan sebagai pundi kasih di tengah-tengah duka cita yang dialami oleh keluarga di sini. Dan kiranya tak hentinya dalam hidup ini kami menyaksikan kebaikan kemurahan Tuhan dalam hidup dan karya-karya yang Tuhan izinkan kami jalani di tengah-tengah dunia ini. Terima kasih Tuhan untuk kesehatian kami, baik selaku majelis gereja, ambe' indo' tondok to parengnge', pemerintah, seluruh masyarakat yang telah bersama-sama dengan keluarga di tempat ini. Dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tapi lepaskanlah kami daripada yang jahat. Karena Engkaulah yang punya kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Kita mendengarkan petunjuk hidup baru dari Yohanes pasal 14 ayat yang pertama. Firman Tuhan berkata, "Janganlah gelisah hatimu, percayalah kepada Allah, percayalah juga kepada-Ku." Amin. Tak usah ku takut, Allah menjagaku, kita lakukan bersama. Arahkan hati kamu kepada Tuhan dan terimalah berkat-Nya. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Amin. Tu mangka napana'ta Majelis Gereja Toraja Jemaat Buntu Masakki, tu mangka nabendanan Ibu Pendeta, mintu' tu mangka nalakatanan dikua kurre sumanga', na Puang tontong passakkeki' lallu passananta simisa-misa. Kurre sumanga'. Atu meka tama acara ma'pentallun iamotu jomai to ma'parenta. Jadi kupatarru' jomai to ma'parenta, belanna tabe' Pak Lurah, belanna sibuk lo ulu Sarapung, mangka kupokada nina. Kumua dipogau' duka sara' lo ma'karuddusan te allo totemo, jadi marassan lo lu. Jadi iatu la kubenan jomai to ma'parenta, kukua kurre sumanga' lako Dasawisma sisola PKK, ta tontong pupuki' tu jona kamisaran, jona kebersihan. Jadi ianna ditiro, butung masannangmo matanta mentiro, belanna masero tu lalan diola. Ta tontong memperhatikan itu. Ma'penduanna, allo Senin la den te to jomai PLN, la sen lellengi to kayu do muka SMP Kristen, tarru' sau' lapangan. Jadi mengkatulung, supaya ke denni attunta, talopan tundui tare. Belanna ta'na di, tidak ada pemadaman. Dan, Pak Gus, Pak Agustinus, oh, nambah nih. Na, namu na kubang saba', buda-buda turu kubendanan na kunasang dako. Bendan mokomi. Pak Gus. Pokada sangbuku. Kita mambe. Pak Ketua. Biasa di nala demam, Pak, jadi maaf, iya. Iya. Apalagi totemo demam. Sakit ulunta biasa, iya. Tabe'. La umparampo kada maliki, sitetena te ambe' siulu' almarhum Pak Karel Mangalla ba'tu Sanene Radik, tu ditongkonnimo tu allo lekona, na iate allo totemo allo pa'kaburusan. Dolo la umparampo tama tingayo mala'bi tama sola nasang kukua mekatabe'na lako Ibu Pendeta, Ibu Proponen, Penatua Diaken, inde jemaat Buntu Masakke. Sia mekatabe'na lako to situe tokol lan mai simisa-misa kapekalukan. Mekatabe'na lako turonanna turan indo', la indena te tondok, la butunna jio mai pira-pira ba'bana lembang. Sia mekatabe'na lako aparat Kapolsek Sangalla' yang hadir bersama kita. Sia lako kita mintu' massola nasang tomatuangku sisiulu' tu marassan lalu te tarampak ma'uai mata. Iyo dipokada nina kumua nang susimoto ke nalambirangki tu susinna te mai, nang den bang tu sangbuku kada sangpatikanna bisara jio mai organisasi tu napentonganni. Jadi iate tomatuanta sisiulu' almarhum Sanenena Radik te adalah salah satu anggota PKBGT Jemaat Buntu Masakke. Tang la kalando te la kuparampo tama tingayo mala'bi tama sola nasang kumua ko iate almarhum adalah salah satu sosok yang patut diteladani. Jadi iamo pole to lako anak kampo, kumua ko tae' matua-matuammi, kamu mora tu to masileto, la sisonda to matua. Iyo, jadi potta inde tu anak pertama, Pandu. Sebagai kakak pertama, ko kamuamo to tu la mendadi tomatuanna adimmu rokko, Tetapi bisa duka sia tu adinta mendadi tomatuanta sule. Iamoto na dikua sisonda situka'ki mendadi tomatua tu to sile'to ke tae'mi tu indo' ambe'ta. Jadi apa tu napangadaran te tomatuanta almarhum Nene' Radik, la tontong miangkaran to, mitontong sipakaboro', ullolanganni te katuoan, samapa nasorongan to mesoro tama lino, lako kita mintu' massola nasang. Saba' iate lalan tu napalalamo ambe'ta almarhum Nene' Radik, nang la jolai nasang massola nasang. Iyo, ditole-tole bang biasa dipakilalaki sebagai orang yang beriman. Ya, mari kita siapkan diri untuk bagaimana menghadapi kematian seperti begini. Dan kita sia-siakan itu kehidupan yang Tuhan masih karuniakan kepada kita semua. Mari kita bertanggung jawab terhadap diri kita masing-masing dan keluarga kita, bahkan kepada semua orang di mana kita berada. Jadi, kusanga susimoto sangbuku kada sangpatikanna bisara, lu jomai PKBGT, Jemaat Buntu Masakke, dan akhirnya atas nama pengurus Persekutuan Kaum Bapa Gereja Toraja, Jemaat Buntu Masakke, turut berduka yang dalam atas kepergian orang tua kekasih kita, almarhum Bapak Karel Mangalla atau biasa disapa Nenek Radik. Semoga anak cucu senantiasa diberi kekuatan, bahkan kita semua keluarga besar senantiasa diberikan kekuatan oleh Tuhan. Jadi susimoto sangbuku kada sangpatikanna bisara, ullendui PKBGT, ia na den te kadangku, tibembinga tilengko uase pamisakan, taurungan mainata mangluangan, kukua, iatu kadakena, dino namale umbayangi mambela, iatu melona, tatontong nangkaranni, lalu mintu'na allo katuoanta. Kurre sumanga'. Tontu sangbuku kada, jomai Ketua PKB Gereja Toraja Jemaat Buntu Masakke, lako kaleta tu mangkambelananni dikua kurre sumanga'. Tatu mengka tama acara sitarru'na iamotu penyerahan kamisaran lallu organisasi atau lallu keluarga. Iamotu ma'pempissanna, iamotu kamisaran keluarga besar Ne' Ponno. Na lako tu la umbenanni, kisorongan attu, na lako adingku yang tertua, na tarimai lako. Iya. Iate, ianna te, jadi sorong apa dolo dio mai to la kuben penjelasan, la kukua, tabe' lako olona Majelis Gereja Jemaat Buntu Masakke, sia tu bu'tunna dio mai pira-pira inan, sia kita mintu' sola nasang, tokoh-tokoh agama, tu parengnge', kupoindo' kupoambe'na, lalanna te tondok sia pira-pira dio mai, bu'tunna dio mai ba'bana Lembang, sia mintu' lako kita sola nasang, tang la kupura la bitaranni ki massola nasang pakukua, tabe' lako kita sola nasang. Salama' sitammu lan te inan iate, la kusorong te kamisaranna bati' tumba patelang sola tandiopang tu umbangun tongkonan tiroan da Tandung La'bo'. Sangapapamo masainna ma'lingka, kukutanai kaka' da mai Tandung, kukua, "Pi sangapamora dipogaukan te?" Nakuami, "Sekitar 40 tahun." Jadi iatu bati'na to ke nalambiranni, ke la'sai to pirang-pirang allo inde te, randuk lio mai totemo, iato pissan randuk lio mai lembaran bai 100 pa rupia sae lako di atasnya, na iato temo dari lembaran 5.000 sae lako lembaran 100, tae' bangra dianggian kumua sipadapi to. Padami lan kantong situru' kamatinurusan penaa, ko padami diparokko. Tae'ki sianggian kumua pada to, pada to, pada to. Apa iaomiki nalambiran ko dengan spontan jalan. Ianna dang tannung kape'lekki apa, ianna kita inda Sangalla'. Oh, dikua tang diduyai sampai jadi pari sepu bangmi to sura'na. Payan, tapi bukan berarti ianna inde Sangalla' to inde manna Sangalla', susinna ke bu'tui damai tannung ko narokkoi duka. Susinna duka to ke nalambi'ki dalu Tandung, dan di mana saja, bukan hanya di Tandung, bukan hanya di Sangalla', di mana saja bati'na tumba patelang sibali tandiopang, umba-umba monai inang jalan te apa iate. Dan indami tu rampo, indami. Dan tae' na dianggian kumua padapi to. Sehingga beberapa hari ini iomi bu'tu, tae' duka ranaku pajalan sebenarnya sang duang bongi allo te sia dennia indomiki tu matira malen, pa'bengan di to sura' ko iomi. Jadi sekali lagi, iate khususnya lako kita keluarga, la indena Sangalla', la danna lu Tandung, sia umbamba monani dinai ti sea male, diharap bahwa iate tetap berjalan dan kusanga tontong bang to ma'lingka melo te iona mai. Inang kusaksikan mo to selama saya bisa saksikan. Iamo to iate kasirampunan iate, la natarima te anak inde, la tatiro kumua iamo te tu tanda kamisaranna bati' tumba patelang sola tandiopang datiruan. Dan narakon. Iyo, iamo to tu kamisaran, tampa rapuan, tu mangka dibena, tu sumanga' tu kamisaran iato. Sitarru'na jomai Dasawisma Rezeki di sorongan atu. Ito matuangki sola dua. Mangkamo napokada nina PKB, kumua iate tomatuanta sosok yang bisa diteladani, jadi menjadi contoh lako anak ampo sia kita sola nasang, ta tontong umpogaukanni tu melona sola nasang. Bai kipeta'da tulung lako siulu'ki Markus, na rampopa tarimai tu bai sidiri tepa ko tang mabu' bang pa'pegollaki mintu' anggota Dasawisma Rezeki tu manete. Iya. Iamo to tu kan tanda kasiturusanna Indo' Dasawisma Rezeki tu manete, tu mangka nabenan, dikua kurre sumanga'. Tatu mega tama acara sitarru'na, iamo tu sama buku, dua buku kada, jomai keluarga. Jadi la bendanna, lampa tarru'i. Pokokna ora kula tole mekatabe'. Jadi bendanna lan nala tama sola nasang mulai io mai ka'tu angin di pudukna inde ambe'ki siunu'mi landa' lako attu totemo te la tanai kaburu'i, la tanai pasuleta lako tampa ri oto'na. Tantu ia naden la male tantu maleso lumingkanta umbadenei patui. Susi duka te aku bendan lan tangngata massola nasang. Umba nakua siulangna, umba nakua bannang sieranna naurungan umbendanan keluarga. Belanna matumba dengki mekutana kumua naio bendan. Den dukaki kumai ma'tete iori matusanna. Tapi tae' na ia manna to, tabe', taperangipi sidi', tapatanang patalinga duanta, suling pa'peranginta, ubenampi sidi', inde tanda siulangna. Jadi la kupokada tu nene'. Jadi iate maleso sangmai. Paiamanna tu misa' renenei unnulang imbe'ku Pak Simon Sura'. Apa ia nene' bu'tu. Jadi ia la kuulang lan umba nakuanna si rara buku. Jadi la kupaulang lo' mai tongkonan tondok to bendan ada' lo' tongko. Marassan dijama lo' totemo tongkonanna Puang Bilondo' sibali Puang Tumba Torante. Iate to sisampu pissa na sibali. Dadi tu Puang Bilondo' Londo'. Dadi tu Puang Palinggi, dadi Puang Pabano. Jadi ia la tu kula lan kunanna kunenna bu'tu. Iamo tu Puang Bilondo' Londo' sibali Puang Indo' Ladi. Lamai tongkonan Marintang Simbuang Mengkendek. Oh. Jadi kupokada te dengki mani siunu nene'ta pole'na na tae' na den sitandan, indemo te tanai sitandan kumua siunu tu nene'ta. Kuparrui untorroi tongkonan to bendan ada' lo' tongko te. Jadi iatu dadi Puang Buttu sibali Tumba Anggo. Tongkonan Kendenan Kambisa. Jadi penduangki baine te Puang Buttu. Jadi iatu baine ma'pempissanna bu'tu dadi tu Puang Paballangan male, iamo male rekke tondon te, Puang Loloko Langi', iamo torro sambali Kambisa, Puang Tomare, iamo sae inde lo' tongkonan Lempuyang Tombang. Jadi ia la tu kula lan Puang Tomare. Puang Tomare sibali Tumba Mebali. Tumba Mebali, iatu kuissanna, na kulambi'na, inde iong tongkonan Tombang tu nanai tomatuanta Nene' Gerald jo. Uraruk tongkonan Tombang Lempuyang. Dadi tu Puang Tomare sibali Puang Tumba Tomebali, dadi tu misa' denangna disanga Lai Asi, ba'tu Tumba Arun. Sibali Kala Tasik ke'de' io mai tongkonan Tambola-bola Rorre. Dadi tu Bunga Padang, dadi Pasampang, dadi Tandiabang, dadi Karusisi. Jadi iamo te, iate Bunga Padang, iamo nanai bu'tu te la takaburu' allo totemo. Iatu kunai bu'tu jona Pasampang. Dadi siunu' nene'ki te. Kusiunu' nene'ki. Jadi, iate to tungara inde, to bu'tu io Bunga Padang, iatu aku te bendan jona bu'tu io Pasampang. Oh. Jadi siunu' nene'ki. Jadi bunga padang sibali Puang Indo' So' To Digau', poda diomi to tu Puang Indo' So' To Digau' sibali Puang Payu. Dadi tu Lai' Ladi. Oh, ia siamo to la neni bu'tu duka lan mai. Dadi tu So' Ladi, iamotu to do tu manete te, ia sia tae' kusala sia tantaku inde, indo'ku sia Mama Dias. Iamo nene'na te tu So' Ladi male lako Batualu. Oh. Jadi, iamoto kusanga nina' nang siulang maya tu nene'. Dadi susi batang dua male merroro. Tae' ri tatandai nulangi biasanna. Jadi Lai' Ladi sibali So' Rundu', la dadi tu So' Rundu'-rundu', dadi Ne' Nangko, oh, Ne' Nangko mo tu nene'. Oh, Ne' Nangko sibali Lai' Sangalla', dadi tu So' Balanta, dadi tu Lai' Dena, dadi Lai' Buyang, dadi Lai' Kero, dadi Lai' Lanyang, lagi Lai' Sulle, iamo matu Indo' Suba, iamo matu sangku te. Jadi iate Pasampang, kula' jo akunna Pasampang, Pasampang sibali tu Mba' Ulu Bale, lahir tu Pandulaka, lari, dadi tu Kala' Tasik Ma'penduan, dadi So' Kallang, dadi Lai' Sumbung, ba'tu Lai' Tumba Aba'. Lai' Tumba, Lai' Sumbung sibali Ne' Aba', iamo nene' dadi nene'ku te. Male rokko Lemo. Dadi tu Indo' So' Lolong, dadi Indo' So' Napa', dadi Indo' Lai' Suliallo, dadi tu So' Limbong, patamanang to. Iatu kunai bu'tu, iamo te Indo' Lai' Suliallo, male rokko Lemo. Iamo kunai bu'tu to. Dadi ianna diulang domai tongkonan tondok to bendan ada', Puang Bilondo, ianna diulang domai, ia to bendan sama mai ambe'ku Pak Simon Sura, urut soran ma'pengkasera domai, ma'pessangpulona. Dadi iatu Ne' Balanta ma'pessangpulo-misa, ke tae' kusala. Diurutanna domai. Dadi iate siunu' nene'ki te, Bunga Padang, Pasampang, Tandiabang, Karusisi. Dadi iate baineku inde, ianna diulang, ke la diulangi domai, iatu matusangku Sikora'. Oh, taissanni sola nasang. Sikora' ke la diulangi domai. Tu matusangku baine, matusangku baine. Sia Ibu Rumissing, sia ambe'ku Pak Gusto, pira to siunu', sia Tanta Tina inde tu, la Sikora' to. Dadi iate kupobaine totemo, kupopanakarri. Dadi sibalikanni poli rara buku, Sule, poli rara buku langngan tongkonan Sule. Dadi ia bannang sieranna to kubendan lan, dadi dengki mani mekutana, umbara susinna, anna ia tarru' bendan lan bendanan keluarga. Dadi tae' ia tau senga'. Oh. Dadi ia to kupakada sidi' tama la tama sola nasang tu nene', nambai den siunu' nene'ta, tapi tae' ada ta sitandan, indemo to talanani nulangi lan, naurungan den sitandanno sule. Kupakada te nene', Malambari naimbo mendiatanna inde tu mai, riu ri disiallai, kumua ko kupokada duka te la sangbara dadiki, tapi pada dadiki, tapi tae' na den sangbara dadi nene'. Ia to tu kubenang tamalla tama sola nasang. Kurre sumanga'. Kupatarrui, dadi kukua kurre sumanga' tu mintu' kamisaran pa'kaboro', pa'kamase, mipapayan lako te kami sisola anak, annan sia ando'ku, la jona mai to ma'parenta, la jona mai torroan indo', torroan ambe', la jona mai masyarakat, la jona mai PKK, Dasawisma, kumua iatu mipapayan lako kami anak kampo, mulai jo mai ka'tu angin dipudukna inde ambe', nalanda' lako attu totemo te la tanai pasulei tu batang rabukna kikua, Tu mai anak sisola ampo, ambe', indo'. Buda, buda tu tang kapalambiran kiangkaran manimpa tu kasundunan tu kipogau'. Lendu' landa' lako attu totemo te kumua pagarri'kanni massola nasang la tang kitungkanan, la tang kiangga'i. Sitarru'na lako adingku sola annanni, uakkele' duka ando'ku dao mai Tandung. Kumua ta'demo indo' sola ambe'. Maleso napokada pengurus PKB Nina tomatuanta Bapak Brian. Kumua tamo indo'ta, tamo ambe'ta, tapi iatu la sule indo' ambe', kamu adingku sola annan, la mipengkilalai. Tae' apa, tae' barang apa nanannangki' tomatuanta, sangadinna iamotu kakinaan. Tae' senga'na la tasituranni, iamotu natampeangki' ambe'ta sola indo'ta, kakinaan la tontong tangkaran lan lu katuoanta, tatontong sipakaboro', la'biraka kamu sola annan adingku la sipakaboro'komi. Kumua dako', kukua ke dako' anta malengkaburu'i te batang rabukna inde ambe', inde siunu', inde nene'. Tasule dako' ungkombong lalan tasule lako tutunna lalan tu tonai torro simisa'-misa'. Anna Puang duka untunduiki', anna Puang duka umpassakkeki' sola nasang. Tarampo mana'pa lako to inan pentutuanta simisa'-misa' na dio duka to la tanai umpudi siampal kala'bi tu sanganna Puang Matua. Anta tontongmo sola nasang masakke, mairi', marudindin sola nasang, kurre sumanga' salama' lako kita massola nasang. Sitarru'na istirahat. Bapak, Ibu, saudara-saudara, kita akan menerima berkat Tuhan. Mari kita berdoa. Kita berdoa. O Bapa di sorga, di siang hari ini, di pelataran dukacita, kami kembali menghampiri tahta hadirat-Mu, memohon di dalam doa kami kepada-Mu untuk segala hal yang Tuhan jadikan dalam sepanjang hidup kami, untuk membawakan firman penghiburan bagi kami dan segenap keluarga yang berduka. Engkau menolong memberkati setiap hamba-hamba-Mu yang telah mengambil pelayanan di tempat ini. Biarlah mereka senantiasa dianugerahkan kekuatan, kesehatan, firman penghiburan yang sudah diberitakan bagi kami semua. Kiranya Tuhan Engkau memberkati. Di saat ini Tuhan, keluarga walaupun dalam dukacita, namun mereka senantiasa merasakan berkat daripada Tuhan. Sehingga hari ini kami boleh disuguhkan berkat oleh segenap keluarga, peroleh kekuatan untuk kami pakai melanjutkan hidup dan kehidupan yang telah masih Tuhan anugerahkan bagi kami semua. Kami sambut berkat-Mu ya Tuhan dengan penuh ungkapan syukur. Di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Nah, sekolah minggu tenang semua di tempatnya dulu, nah, ya. Oke, siap. Ta massambayang. Ambe' Puang Matua dao suruga, tontong bangkan mengkara'pa mati' kalemi. Ussorongi tu diona mintu' a'gan katuoangki. Ondong raka lan te attu iate, o Puang, sakka'mokan massola nasang la unnangka' inde batang rabukna torro to matuangki, torro ambe', lako inan tu mangka dipasakka' la dinii undanna marampa'. Kotoran massola nasang la urrinding pala'kan. Ondong raka lako mintu' anak ampo, aku taummi, o Puang, tu ungkaringanan penaanna unnangka'i te batang rabuk. Dadi kamatotoran sia kasamingan massola nasang. Kitontong unnandoi kumua la mipamapela sia la mipatoyangkan dio mai mintu'na bala sia kasanggangan. Dikua na iate lingkana lalan la kipatu lako pa'kapurusan la kilingka melo situru' lalan pa'poraiammi, na dako' rampo mana'pa lako inan pa'kapurusan, iate batang rabukna to matuangki kami massola nasang. Iate pa'kapurusan, o Puang, kisorong tama lima kuasammi, la dadi lan sangammi, dan, o Puang, tontong bangkan nando kagarrisan dio olo mala'bi'mi, mipagarri'ikan diona mintu' usahamu. Iamote tu palakungki mati' kalemi, kimangando umpotete sanganna Puangki Puang Yesu. Tangkaka anu kan, jo tasirgi, kira mani, apa? Ojo ni aksi pole dena. Mewakili. Sekolah minggu, bunga-bunga ini, baik. Mana anakku sekolah minggu? Sekolah minggu. Ini. Bunga. Target, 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 target. Balik. Ini. Oke. Ses. Angkat satu. Saya tidak di atas. Lanjut. Tangan di atas. Tembak lurus. Oh, yang mana dia buka? Birai. Satu, dua, tiga. Oke. Pak Arman tugas dengan baik. Lari. Boleh mem ko. Lagi, lagi. Pele, pele. Lagi, lagi. Apal dolo, dolo. Oke, satu. Oh, ya, satu kanan. Oke. Oke. Oke, kan? Mulan. Lagi, kan? Ini gembira. Awas lu, ayo tuh.